Ahora, vamos a hacer unos ejercicios y unos estiramientos para cuando tenemos problemas de bruxismo. El primero es meter la barbilla hacia atrás, que se estire el occipital. Me pongo de perfil. Lo que queremos es que esto se alargue, que se estire toda esta zona. Hacemos pequeños estiramientos hacia atrás, sin forzar mucho, como si quisiéramos alejarnos de algo que tenemos muy cerca de la cara. Hacemos unos cuantos. Y lo siguiente va a ser contrarresistencia. Empujamos la mandíbula hacia adelante, hacia nuestra mano. Aguantamos y relajamos. Y empujamos otra vez. Aguantamos hasta 5 y relajamos. Empujamos 1, 2, 3, 4, 5, relajamos. Empujamos 1, 2, 3, 4, 5, relajamos. Lo mismo hacia un lado. 1, 2, 3, 4, 5, relajamos. 1, 2, 3, 4, 5, relajamos. 1, 2, 3, 4, 5, relajamos. Así, más o menos 5 veces. Hacia el otro lado, 1, 2, 3, 4, 5. Relajamos. 1, 2, 3, 4, 5. Relajamos. 1, 2, 3, 4, 5. Relajamos. Hacia abajo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Y así unas cuantas veces. Y lo mismo hacia arriba, sujetándose la barbilla. 1, 2, 3, 4, 5. Y 1, 2, 3, 4, 5. Muy bien. Ahora vamos a intentar darnos el masaje. Subimos hacia arriba los temporales. Subimos. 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 Ahora, desde los cigomáticos, que son el pómulo, lo que llamamos pómulos, bajamos dejando abrir la mandíbula. No hacerlo muy fuerte porque puede doler. Bajamos. Bajamos. Desde atrás, cerca de la oreja, vamos hacia adelante y hacia adelante. Nos ponemos los deditos gordos justo atrás. Cuando termina ya te vas a meter el dedillo en la oreja, atrás del todo. Y hacemos pequeños circulitos. La mandíbula abierta, o sea, la boca abierta. Y vamos bajando. Otra vez atrás. Bajamos. Bajamos unas cuantas veces. Ahora lo mismo desde aquí. Debajo tenemos un agujerito, una hundidura y vamos hacia afuera.
Bien. Ahora lo que hacemos es un estiramiento general de la cara que hace mucha gracia cuando te miras en un espejo, porque lo mejor es hacerlo mirándose a un espejo o que te veas, porque la lengua tiene que ir hacia adelante y normalmente la bajamos, la subimos, pero no va hacia adelante. Entonces, lo primero es abrir mucho los ojos, abrir mucho la boca y la lengua va hacia adelante. Aguantamos ahí contamos hasta 10 y después ya relajamos. Eso va a abrir, va a relajar todos los músculos de la cara. Por ahora dejamos en esos ejercicios, ir practicándolos para que la mandíbula se relaje, la temporomandibular relaje, incluso el occipital se relaje un poco. Hasta luego.